el mensajero del viento. Aquella mañana silenciosa, Daniel caminaba despacio por el parque, sintiendo el peso leve, pero persistente, de la nostalgia reposar sobre sus hombros. El cielo estaba despejado, pero dentro de él había nubes, una mezcla de recuerdos y esperanza que lo acompañaba vaya donde vaya. Los árboles se mecían suavemente y el canto de los pájaros parecía llenar los huecos invisibles de un alma que él intentaba esconder del mundo. Avanzaba por el sendero de tierra, observando cómo las hojas caían como pequeños mensajes olvidados por el tiempo. El aire olía a hierba recién regada, y cada paso era casi una invitación a volver a memorias que prefería mantener en silencio. Pero aquel día, las memorias regresaban sin pedir permiso. Volvían porque el corazón, incluso cuando intenta ser fuerte, siempre encuentra la manera de recordar lo que más ama. Mientras caminaba, Daniel escuchó el rápido batir de unas alas y levantó la mirada. Un colibrí flotaba frente a una flor violácea, moviéndose tan deprisa que parecía existir entre dos mundos, el presente y lo eterno. Sonrió, con una ternura tímida que le llenó el pecho. Aquel pequeño ser siempre le recordaba a ella, a la mujer, que se fue llevándose consigo el perfume de amanecer que iluminaba sus días. Pensó en cómo aquel colibrí parecía guiado por algo mayor que el simple instinto, como si cargara en el ritmo de sus alas un llamado invisible. ¿Qué hace que un ser tan diminuto tenga tantas ganas de volar?, murmuró, pensando más en su corazón que en el pájaro. Quizá era la misma fuerza que lo hacía seguir adelante, incluso cuando la nostalgia pesaba más que el propio cuerpo. Daniel llegó hasta el lago, donde solían sentarse juntos. El viejo banco de madera seguía ahí, marcado por el tiempo y por las conversaciones que compartieron. Pasó la mano por el respaldo, recordando cómo ella hablaba de las nubes, imaginando formas que él nunca conseguía ver. Aquello también era una forma de volar, a convertir lo cotidiano en poesía. Se sentó y cerró los ojos por un momento. El viento sopló despacio, acariciándole la cara con la delicadeza de quien despierta a alguien que duerme. Respiró hondo, dejando entrar el aire como quien recibe una visita antigua, y allí, en aquel instante, el recuerdo de ella se hizo tan vivo que casi parecía sentarse a su lado. Casi pudo oír su voz, suave como el movimiento de las alas del pequeño pájaro. Pasaron unos minutos en silencio. Cuando abrió los ojos, el colibrí volvió a aparecer. Esta vez volaba en círculos cerca del banco, como si quisiera llamarlo. Daniel sonrió y estiró la mano, aún sabiendo que no se posaría. «Si la encuentras por ahí», dijo en voz baja, «¿puedes decirle que todavía la echo de menos? Que guardo cada sonrisa, cada gesto, cada sueño». El colibrí se alejó como si hubiera entendido, y Daniel se permitió creer, solo por un instante, que aquella criatura diminuta podía atravesar distancias que él jamás podría cruzar. Quizá así funcionaban las nostalgias más hondas. Buscaban alas en cualquier cosa capaz de viajar más lejos que el propio ser humano. Cuando se levantó del banco, su corazón estaba más liviano, aunque aún lleno. El parque parecía distinto, aunque todo estaba igual. Era él quien había cambiado en aquel instante de entrega silenciosa. Siguió caminando, viendo a los niños correr, a los perros jugar y a los mayores conversar con la sabiduría escrita en sus arrugas. La vida fluía alrededor de él, aunque la suya parecía haberse quedado detenida en una sola memoria. Daniel continuó andando hasta una zona más apartada del parque, donde los árboles crecían más altos y los pájaros cantaban como si celebraran una fiesta escondida. Le gustaba aquel lugar porque el mundo parecía desacelerar lo suficiente como para escuchar al corazón. Y lo que escuchó fue simple. Él aún la amaba de una forma que no pedía nada a cambio. Un amor que existía no porque ella estuviera presente, sino porque él seguía ahí.
Los recuerdos volvieron con naturalidad, como hojas arrastradas por el viento. Recordó la primera vez que la vio. Recordó cómo su sonrisa iluminaba hasta los rincones más olvidados del alma. Recordó sus largas conversaciones, sus silencios cómodos y la sensación de que con ella el mundo tenía una música silenciosa que solo el corazón podía oír, pero ella se fue. No por falta de amor, sino por falta de tiempo. La vida, con sus caminos torcidos, había puesto distancia entre ellos, distancia que él no pudo cruzar y que ella tuvo que aceptar. Él lo entendió, pero eso no apagó lo que sentía. Y ahora, allí, paseando entre árboles, se preguntaba si ella también lo recordaba o si caminaba por otro parque, en otra ciudad, mirando otros pájaros y construyendo nuevas historias. Se detuvo junto a un gran árbol y apoyó la espalda en el tronco. El colibrí apareció otra vez, como un destello. Sus colores brillaban como si llevara consigo trozos de mar y fragmentos de luna. Daniel lo observó, imaginando cómo era posible que algo tan pequeño contuviera tanta belleza. ¿Tú también echas de menos?, preguntó casi como un niño. El pájaro quedó suspendido en el aire unos segundos, con el cuerpo quieto y las alas invisibles por la velocidad. Luego desapareció entre las hojas como un secreto que no podía ser revelado. Daniel suspiró. Quizá la nostalgia sea eso, un vuelo demasiado rápido para entenderlo. El tiempo pasó despacio mientras él caminaba sin rumbo, dejando que la naturaleza llevara el ritmo de la mañana. A veces se detenía para observar un nuevo pájaro, otras veces cerraba los ojos para sentir el viento. En algunos momentos imaginaba que ella caminaba a su lado, en otros aceptaba que había seguido el camino que debía seguir. Sola la nostalgia era un sentimiento extraño, dolía, pero también calentaba, pesaba, pero también enseñaba. Y Daniel aprendía poco a poco a convivir con ella. Aprendía que amar a alguien que ya no está no es una pérdida, es mantener viva la parte más bella de uno mismo. Llegó a un pequeño puente de madera que cruzaba el riachuelo del parque. El agua corría clara, reflejando trozos de cielo como si llevara una promesa escondida. Daniel apoyó los brazos en la barandilla y observó el curso del agua, pensando en cómo la vida también avanzaba aunque pareciera detenida. El agua siempre encontraba su camino. Quizá él también lo encontraría. Mientras escuchaba el murmullo del agua, sintió de nuevo la presencia del colibrí. Esta vez se posó en una rama cercana. Daniel permaneció quieto, casi sin respirar, admirando a ese pequeño ser que parecía cargar la poesía del mundo en las alas. «¿Así que has vuelto?», murmuró con un gesto que mezclaba calma y nostalgia. El pájaro inclinó la cabeza, como si lo estudiara. Daniel habló, no porque creyera que sería entendido, sino porque necesitaba decirlo. «Si la encuentras», comenzó, «dile que sigo aquí, caminando por los mismos senderos, mirando el cielo de la misma forma en que ella lo miraba. Dile que no espero que vuelva, pero que si algún día regresa, mi corazón todavía recuerda el camino». Poco después, el colibrí levantó vuelo, como si llevara consigo aquellas palabras que él no podía enviar de otra manera. Daniel lo siguió con la mirada hasta perderlo entre las hojas, y por extraño que fuese, sintió un alivio suave recorrerle el cuerpo. Sabía que el pájaro no llevaría mensajes. Sabía que el destino no trabajaba así, pero hablar con el colibrí lo había conectado con algo esencial, la esperanza, no la esperanza de recuperarla, sino la esperanza de que la vida aún tenía cosas hermosas que ofrecer, incluso después de las pérdidas. Siguió caminando hasta una parte alta del parque donde se veía toda la ciudad. Las casas y edificios parecían pequeños ante el cielo inmenso. Daniel se sentó en la hierba y dejó que el sol le calentara el rostro. Era un calor tranquilo, que recordaba el toque suave de ella cuando caminaban juntos. Miró el horizonte y comprendió que, pese a la nostalgia,
Había belleza en aquel vacío. La ausencia también iluminaba. A veces, cuando algo se va, el mundo adquiere nuevos contornos. Duele, sí, pero también revela. Pasó varios minutos allí, respirando y dejando que el silencio pensara por él. En ese silencio comprendió algo importante. No necesitaba olvidar para avanzar. No tenía que borrar recuerdos para crear otros nuevos. El amor no era un muro, sino un puente. Y los puentes no solo sirven para llegar al otro, también sirven para encontrarse a uno mismo. Levantarse de aquella colina fue como cerrar un ciclo. Bajó despacio, siguiendo el camino de vuelta, sintiendo que algo dentro de él había cambiado. La nostalgia seguía ahí, claro, pero ya no dolía igual. Había encontrado un lugar más suave donde vivir dentro de él. Cerca de la salida del parque, el colibrí apareció una última vez. Voló bajo, como si se despidiera. Daniel sonrió, con el corazón cálido. «Gracias», dijo con sencillez. El pájaro desapareció entre los árboles y Daniel siguió su camino. Se marchó del parque, sabiendo que aquel día no sería el último en el que sentiría nostalgia, pero también sabiendo que, mientras hubiera viento, pájaros y recuerdos, su corazón seguiría encontrando formas de volar, aunque no tuviera alas. Seguiría andando, aunque el camino fuera lento. Seguiría amando, aunque la distancia persistiera. Porque al final comprendió algo esencial en la vida. Siempre encuentra una manera de llevar el amor adelante, a veces con alas a veces con pasos, a veces con silencio, pero siempre encuentra una manera. Gracias por leer hasta aquí. Suscríbete al canal y recibe más videos como este.